Jangsik Rongpharpi nangli arta ko-an bak doji? Ningkan 20 ansi dolo. Ningkan 20 dei. Ante ladak Koilamati LAMPS secretary Mohon Singh Teron pen nanglitum lam kedokok pu ko-an ahok lo? Ahok lo, kecheng alam ke lapu henlo. Hadak Rongphar hem arloso amen Lika Teronpi pu. Kelang si dak hem pen nang-arni ponlo. Ha Silonijan nangdun tha oi pu nang-arni ponlo ha. Anke neli ta dunlo, dak hem ansi nang-arni lo. Poisa 1 toka ta ave oi, kosonsi ne nangdun po ma. Alang nangchechak luk lo. Bhara sop angton anta ne nangbar ponpo. Si alang nangchechak lo. Anke dunjuilo. Dunjuilo anke hadak lason lasonji pu alam methang neliphan thanthe. Abang anke dunjuilo hadak chao sa hui ta alang nangpajun la. Nangpajunlo, chao kecho si alangliphan nang-arjulo. Nang inut ne jirpo pen chingki tha dei pusi alangliphan nangpulo. Abang anke he oi chingkidun thekthe neke. Mane neli akamatha abang ke alang nesi kachetong nesi. Lason nangkepu bon pusi neli abang mathalo. Abang ke aphi hapu parai an hapu kap ne. Alang nang-arni ponlo ke adunlo. Anke lason lasonji pu abang neli chechinine-detlo, gari pensi vanglo halatum ta banghini. Mama lo abang ke? Inut ke bang aso lo, inut ke la. La bang aso aphan chini ma chinine? Chinine. Ke inut abang ke? Inut abang ke dak. Dak pu ma dak. Mohon Teron. Anke dunjuilo ha room anta dunlo, tovar beng ni arjulang. Konatsi dam ma oi, konat hi nangpon ma pusi bang arjulo. Ke dun ne dun nang oi chinilo bang natong nangpon pule. Pusi alangliphan nangthak de. Amat ke hadak an lelo anke gari pasang lo anke gari along ne nanghongpo pu ta ne jedun la. Amat ke alang nang-arni pon ra lo dan dun non. Maha arlo an dunjuilo. Dunjui amat ke hadak alangtum hala bang aso pen ke hapu ahin aroom lut-etlo. Lut-etlo mane neliphan nangpu tekang he nangdak do tha dei. Hapu ahin aroom na bang neliphan nangpulo nangdak do tha dei. Amat ke alang ke pu lut-etlo anke pu abang ke la. Tepo abang vanglo. Anke ne bang do aphere ong ma hapu bathroom arlo lutchoklo. Lutchok amat ke neliphan nanghanglo dak an nangtha. Pu nanghanglo anke. Ako phere thu ong mane ta pu hong vangjuilo. Hong vang amat ke laso arloso aphan phone call lo. Phone call amat anke ana ke call to pulo. Anke alang hong vanglo anke hapu arlo na dak vangtha pu nanghang thulo neliphan. Anke neliphan a number nangkehang ta neli chipipedetlo. Amat laso arloso si neli number anta kipilo. Anke hem vangthulo dak hem nangchepalelo anke neli bang thanlo ne kechingki oi dei. Pu pudunlo. Amat ke alang vang than ne than the ako aphi ne phone call thulo than the binon ok ne chingki aja je pu pudunlo. Thanthedet ne mate koson ne amat ke aphi message nangpibom nangpibomlo neli ta kechokche dokok amat chingkidundetlo. Chingkidundetlo anke chetong ma chetong. Anke laso chetong ahut dhora nangchodet pen ahut hala tepo abang nangpulo adap. Laso arloso si phone ta nangthon. Nangthonlo anke phere ri. Nangjonghe nangtheng nangchok seta la itik ke chechak nanglo. Nang Bible aseme an tang an tang la mon si neliphan nangchak. Anke pachu la hadak meeting kedo ta ne bang meeting kedo alam ta. Laso arloso aphan thanlo anke pi kam lo nang meeting kedun nangji pai hai ra neliphan nangpu. Hala dak ta lason thakthak lam ke meeting lo. Anke pi kam lo nang kedun nangji lo neliphan nangpu. Anke laso arloso nangkipu ne bang pulo, te aphan phere ong ot ne ke koson ma kachingkiji. Pulo nang phere nangne. Rong atum aphan le nangchere chonlo. Si nangpulo. Anke kechengsi abang ke neliphan lason lasonji pu neli chinine. La hala pu tepo abang ta neliphan nangchorduji pu alam thang aja chinine. Chao heihui ekdom pipilo de nangkethon ta do ta. Seta lahai abang ke neli chinine halatum si nangchethan thek. Nangliphan hala daku pen kachetong kecheng ahut pen but nanglitum kam do choklem pulo bangso aphuthak si jasemet lo. Lasi non abang ke daku tongsi hala Mohon tongsi nangli dong da, jaborjos ma nangli bang tong pini dun so aphuthak. Neli ke jaborjos ke chohang he. Daku jaborjos. Kecheng melam than ni. Jaborjos kalilo, anije si vangji vangji pore lo. Neli kita nangpulo hala pu, pene na vangji de vangji. Phere nangne pusi neliphan nangpu de. Phiriki hem habe he nangkangpu lapuson do kedi. Do. Nanglut chok lo anke. Neli ta chokche dokok amatsi chingkidundetlo, chetongdundetlo. Te poisa nangpi ma? Poisa ta nangpilo. Cheng ko ko-an poisa nangpi? Kecheng ahut ke 2000, anke ako non aphi ta 2000. Anke 600 nangkipi ahut ta do, neliphan nang-arjuju. Poisa do ma ave, pahai ta nang-arju. Seta neli abang ke do pusi neli chethan do seta, apoisa ke-en do neli la-anchotlo. Anke nelitum biya kedamji ahut ta neli kehanghe laso ahut ta. Halaso, hala pamo Rongphar hem arloso si pulo. Laphan chethanlo he ne. Biya dunji oi netum ke. Long ke hem asor long ta ne poisa chehang. Sen ne nangsenlo anke bang kethom ya lo biya kedam. Anke bang kethom anke pupulo ma bhara chechodet to. Ayat lo. Amat anke to ne nangdundetlo pu netum aphan chethan. Amat dun ta dundedetlo. Anke laso arloso hapu poisa nanghangpi-etlo. Neli ke chohang longle laso poisa ke. Amat anke alang nangthonlo. Nangthonlo anke, nang biya dunji ma dunde ma pusi neliphan nang-arju arai alo. Amat anke dundelo. Amat anke laso poisa 3000 nang. Apoisa nangkepi pata alang 2000 chodetlo, 1000 long kali. Tangte hala Mohon pen nangtum kecheng ahut kachetong alamthe ne na bangso aputhak le thanong bang thanong. Long lapen long komentu chetong. Batai an lo kachetong. Dak hem si kachetong. Kecheng si he. Komentu lo adate ke? Adate an abang ke neli chechini. Achiklo kopi achiklo lo? March achiklo pen lo. Penang? March ko-an atarik lo? Tarik ta chechinine. Konat lo chetong cheng ke, hem along? Chetong ladak hotel along long ke. Hotel along pen neli bang ako hem chevangjuilo, hem chevangjuilo ke hapu khirki nangpudak lo he. Ajo ko-an apor lo bang bang? Apor ke 11 ne 12 ne along kedo lo. Kevang pu phone phone nangkoriri lo, oh, puson jat ma? Nangkorilo. Vangon pu tong nangli pudun lo ma? Neli pupo vangri, vangri. Oke, pudunpo he. Pudunlo, seta arjujudet titilo. Tangte nang lake vang vang ho ke na, pini hem majok ta ave ma? Do, lapu hem, netum hem nangkedodun atum ta do. Nangthe longle ma latum? Oh, nangthe longle. Majok nangthe longle. Te nangli laso kecheng ra la majok hem si aphan chethan the ma? Chethan thedetlo. Pi apotlo chethan thedet? Chokche dokoklo di. Kaphere ajur pen ma chethan ha. Kopi pilo nangther ke nangliphan? Neliphan nangkipu ke nangphere nangne, kopi kam lo nang bang alam hangve kaphere do nangji pu ta neliphan nangpu. Anke alangtum kachebohong ahut, alangtum chekakpo pu ahut alam ta nangpu. Neli hem chedam, ne hem chedam tet asonte. Mo pinanso aphan ta nangpu le chekak de yari pu ta nangpu de. Seta mo chekak dak pulote, anije si mo nangche-enpo pusi alang pu. Seta neli laso alam ke neli nangdokokji pu abang ke pudunde. Mo nangliphan nangchingthumdetpo. Oh, labang ke ningje. Te nanglitum kechepho ason la Mohon Teron pen abang ke? Neli ke ne tip pohai la. Tip pohai apok lo. Rong isi ma? Rong isi. Apok lo, apok lo. Apok lo ke di. Tangte hala Mohon aphan nanglitum ahin pen kopisi kangsai ma mate kopi a-step si kedeng pon-i labang? Nangli ahin pen pilo puji? Pilo puji? Neli ta kechokche dokoklo, sitame non iphrang kevangji aphan ke kemesenji aphan si kabor-ilo. Lapen neli kechokche asonthot ke bang aphan ta pahingno longlelo po. Lo. Lasi alangliphan ta ingsai. Nanglitum ahin pen kopisi vi ma neli nangchiningridunlo. La ison bak ke alangliphan ta papho nangpo. Te nangli ahin pen pulo mo pen ke alang mo nangli dovetpo? Dundelo, lapen neli hem asor aphan ta chiningrilo nang accept-ji aphansi. Neli te nangli hem asor kopilo nangliphan nangpu ke, nangli chor abang kopilo nangpu ke? Kecheng dak meeting dolo alang neli hem asor abang nangpulo, nanglilo neliphan nangpu. Seta neli chiningrilo la. Son son neli batai ke-ong ke neli choklem ma choklemkle, ako dak nangkele ne pining pensi ningkan 3 ta kechok ala. Ningkan 2 akedo alang Kerala dokok ta neli lahai alam arjulongle. Seta non aphi kopi akelet pen non neli dokoklo. Te nangli hem a, pen nangli chor aphan komantu lo laso alam kethan cheng ke? Non helang la karjulong pen ke vanglo vangphir lo. Nangli tong kethan ma, ba anut kaprek si kethan lo? Kedo ke alang konatsi kedo lo? Kerala si kedo. Kerala si kedo ma dun. Tangte nangli jongsi nangli hanghe pulo tangte la aju kevang ahut hem pen khirki pen neli nangkangpu nangli don nangderap ba chepho chero nangli ni nanglok hai nangli korpo atum do thai chua nangli chethan de delong ke. Neli dak kechokche dokoklo ladak. Lasi choningrilo nanglitum aphan anta. La tangka la itip la, la-an nangpichot abang kaprek non aphi nangpipe bo. Pipe. Khang son dak aphi nangpipe ma. Ma kopine nangpi pajir dolang. Avelo. Anke hala chao haihui pu alam abang ke halatum si nangthan thek. La-an abang ke neli hem hala chao nangkethon lapen neliphan nangkarjuji pu alam haihui an abang ke. Poisa ke cash si nangkethon ma, ma Google Pay lo nangkethon? Cash si nangpi. Hem nangkrak nangkejok ma nangli rideng nangpi? Neli rideng nangpilo hala gate ansi neli kendo. Nanghang hang jal he. Pini chonamoi pulo ma? Oh. Mate. Poisa nangkethon alam. Dak nangthan ma. Oh, hala si nangkethonlo poisa la 3000 ahut. Amethang si nangkethon ma ba anut kaprek si nangkethon? Anut kaprek lo la Rongphar hem arloso Likha Terangpi. Likha Terangpi. Rong isi ma, ma? Rong isi lo ahem ta dak an lo. Likha Terangpi ba? Ape su ha panet. Nangli nangkele adim konat lo dak ko? Teron, Koilamati Teron arong Sarkangsam Kimi adim. Nangtum lapuson hala Mohon Teron LAMPS secretary pen nangtum lamchi aphuthak nangli pisi piponpo? Mohon Teron aphan ke neli ahin pen ke alangliphan ke akam la non Sang Teron akam ahiran ta pache-o nangpo. Alang ajoi, alangli ajoine si non nelitum hem isi ta kehingno-ilo lapen neli hem asor pen ta kachekak. Nelitum ahem arit nangkipri dunlo. Lasi alangliphan ke ingsai vek nangpo. Kachekak pu alamthe ke nangli junior pen hala nangli hem asor pen kachekak. Dak ya non mate chekak kelang non ma? Non amat kechekak, kechekak kelang. Tangte hala LAMPS ato, tove tumi nongve lapuson si rong along penang nangkachingvai pon do labangso aphuthak penang pisi Mohon Teron aphan sitame jasemet labangso aphuthak penang dupon kangtung. Neli ke lama ningje thek-o-edetlo tove a-meeting akangsai kedo pen ma dak neliphan neli rereng solo neli dai dokok mani ta neli reng seta. Masi anta solaplo, masi ningje thek-o-edetlo. Tangte nangli Mohon Teron pen kachetong adim along alam Mohon Teron nangliphan nanghang pon konat lo adim thai thai. Akhir lo ke nanghanghe ladak, ladak ansi kevang. Anerlo si kevang ma, mate ajo lo? Kevang. Ajo la 10, 11 along anu. To apor si kevang. Inutvet, inutvet si kevang. Inutvet si kevang. Nangliphan nangkether lapuson ta do ma? Nangkether ke lapu-an lo, pa la dhora nangchodet ahut alangli nang, alang Mohon Teron nangkipu ke, nang Bible aseme tangji an ta tangla mo. Nangreng soji seta nang la itit si sodun chotji. Sumule phang si. Tangte nanglitum Mohon Teron pen kachetong ahut nanglitum la donrap lapen jirpi jirpo atum nangchinine ma lapen nangli kachetong ahut halaso jongsi nangli jongsi ahok aphan kali pute nangli don rangrap aphan nangli thoi chethan pon beden. Chethan thedetlo neli kechokche kaphere pen ajo chethan ahedetlo. Pini nangkether lapuson do ma, chethan ri ahem, donrap kadoi aphan chethan ri lapuson do ma, nangkether lapuson do ma. Than ri. Ayat lo. Nangkether nangkehap lapuson do ma. Tangte Mohon Teron ke inut risomar ma sarmar lo? Sarmar lo. Tangte asomar bang an do? Asomar bang kethom. Bang kethom lo. Mohon Teron pen nangli hem ko-an kachelo? Elo, o, elo. Semi nangli sarmar pu chinilor tame Mohon Teron aphan nangli koson niyom pensi nangli kroidundetlo? Kechengsi alam. Kechengsi abang chichininedetlo hala dak, a-number halaso, Bika Teronpi a-number pidetlo. Amang ke neli ta neli thom an ke alang message an message nangkepi ta neli lang lo nangdunlo. Seta kopi akilet pen lone neli chingkidundetlo. Mohon abang arpu do-an ta kopi step si nangtum ahin pen pidetji arpu LAMPS along? Alang LAMPS. Asun-et nangpo pu ya neli nangchiningrilo. Kali pute mo aphi anta non ta keheno tang atum an do-olo. Seta la non ason meeting kedo pa ahut ta bang pha bang ave. Laso ahin ke. Lasi non neli kepho ahut ke meeting hiar anta phalo. Lasi akemesen aphan ansi bor-iponpo. Te lason thakthak nangli son thakthak nangli jirpi ba la Mohon pen kachingki pu bang an bak do nangli chinidun ateng? Chinidun-et-e. Ta nangli chini an bang an doji. Nangli kachinidun ateng bang an bak do. Choi thap po yat bang dak kali. Nangli chinilor, chinilor. Dak, Ratna pu atum an ke chinidun. Ratna pu pi ako lo. Ratna. Phangchopi. Anke? Tang kaprek dolang ma? Lason thakthak si kehingno keklem, lapuson do-olang ma? Rong isi angbong. Lan avelo. Rong isi. Kaprek avelo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.